Na fydd yn aeddfedu dros 148 centimetr sydd dan sylw'r beirniad Miss Eirian Owen Williams. A Beth Simons sydd yn cadw cwmni I fi fan hyn yn y blwch sylwebu. A mae Beth, wyt ti wedi bod yn spot on, really? Di pigo dewis y rhai cyntaf yn y dosbarth yma'n barod. Wel, nath hwn dynnu'n llygadu pan ddath y mewn, ond i'n meddwl hefyd bydde fe falle'n rhywbeth bydde Eirian yn hoffi o weld hi'n beirniadu o blaen a gweld beth mae wedi dangos. Wedyn nath yn dda pan nath e wneud y trot cyntaf, a mae Gemma yn profiadol iawn. Fi'n siŵr sy'n eisiau gweud yn byd rhy gyflym, ond falle wneith hi jobyn teidi nawr. Lle fydd hi'n lwcus iawn? Wel, wedwch chi Gemma Morris sydd yn dangos ar rhan I nain hi, Mrs Jocelyn Price. Dyma Courtway Arctic Fox wrth y march Lynxbury Royal Charm ac allan o'r gaseg Courtway is and Graces. Mae hon wedi troi allan yn arbennig o dda. Odi. Dipyn o waith wedi mynd fewn o fan hyn paratoi. Si gadw'n lan, cadw'r socs na'n wyn wrth o'r lawr. Mae'r lliw yma'n hyn llefus yn dydi I gadw'n lan. Odi ma fe. Pob darn o faw, pob diferyn o chwys, mae fe'n dangos yn syth. Nawr te. Yn yr ail safle. Ie, mae Mohol Cinderella, dyn ni fan hyn, gyda Alan Charlesworth. Nath mam hon ennill yn y Royal Welsh lenni. Tra oedd hon ar y fam ar y pryd, a nath I brawd hi ni hefyd ennill yn Royal Welsh. Mae berchnogaeth Mrs Newnham a Godden wrth y march Rotherwood Spring Storm ac allan o'r gaseg Hall Tinkerbell. Mae'n ffili pert iawn. Gwrs, Alan Charlesworth yn un o wynebau mwyaf enwog a'ch profiadol yn ymyd y dangos yn wedig ar y ceffylau marchogaeth. Mae'r ddau ar y blaen, mae'r cyntaf a'r ail yn mynd yn hyfryd a maen nhw'n esiample beautiful fi'n credu o'r ceffylau Rhan-frid, felly mae lan I Eirian ar y dydd fi'n credu fydde falle beirniad arall yn cael nhw ffrar allan. Gawn ni weld. Alan Charlesworth wedi wneud digon sy'n ni'n deud I ddangos doniau'r eboles Mohol Cinderella ac yn y drydydd safle mae'r un fach ddi yma. Dylan Kits yn dangos fan hyn. Felly Wyn Morris sy wedi paratoi y ffili fach hon. 865 yw'r rhif yn y catalog, Miss Linda Colbert, Heaven Beach Catwalk. A hon yn llai y seis, llai y maint. Odi. Mae'r lleill, ond mae'n ceffil, marchogaeth ar gyfer plentyn fydd dyfodol, siŵr. Chi'n gallu gweld hi mewn rhyw 2-4 mlynedd gyda plentyn bach ar ei chefn yn edrych yn cute iawn. Dyma ni'r dosbarth cyntaf yn yr adran i'r ceffylau Rhan-frid Cymreig. Dipyn o gystadlu yma. 14 yn y dosbarth yn ceisio plesio'r beirniad Eirian Owen Williams. Gwybod i ni nawr ar y Rhan-frid Cymreig. Nawr wedi symud ymlaen i'r berfod mynydd Cymreig a
first class in the Welsh part-bred. This will be followed by the Welsh Golden Pony Section A. Later on this afternoon we will finish with the Welsh Ponies Section B. We welcome Andrew Ward. Croeso cynnes I chi ar ran North Wales. And this good class has been won by 876. The local winner here is Jocelyn Price from Clyro with Portway Arctic Fox. Second, 873, J&M Newman and Godden with Moorhall Cinderella. Third, 865, Linda Corbett's Heaven Beach Catwalk. Fourth, 874, Janet Nichols with Penmore's Fortezia. Fifth, 866, Harrington Causey with Linz Upset the Scene. And in sixth position, it's 870, Don Lee's Radley, Miss Money Penny. Yr initiative felly yw 876 Jocelyn Price. Dyma ni enillydd y dosbarth cyntaf yn adran yr Rhan-frid Cymreig. A great class to win, Gemma. Yeah, it's brilliant. We're so happy, so pleased. And obviously got the good CFA today. She loves a Palomino as well, doesn't she? Yeah, so we knew what she kind of liked, so good colour, good colour. The first two animals have had a bit of a battle this season already. Yes, yeah, we have. So you met at the National Foal Show and the result was the other way round? Yes, it was, yes. But you've turned it around today. We have, where it really matters. Oh, well, the very best of luck. You'll have the championship to come back to. We look forward to seeing how you get on there. Thank you very much. Diolch. Dyma ni felly, cyfarwyddwyr. Llongyfarchiadau mawr I Gemma Morris yn dangos ar rhan I 9 Jocelyn Price. Courtway Arctic Fox yn ennill dosbarth i'r Rhan-frid Cymreig. Dyma'r rhai na fydd yn eiddfedu dros 148 cm. Llongyfarchiadau mawr.